Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malong Bill ba Buletin Lukas Iban 2 Disember 2021. Batang Berita, Seksyen 3 Kurungan A enggau Kurungan B Akta Perlembagaan Pindaan 2019 ti bekaul enggau pengundi beumur 18 taun enggau pengawa ngerejister nama nengah chara automatik udah ditentuka 1 Disember 2021 nyadi PU Kurungan B 615 2021. Sekretari Komiti Pengawa Bepilih Besai Malaysia SPR, Datuk Ikmalrudin Ishak, nengah penerang media sehari tu tadi madah ke aturnya deka dipejalai ke 15 Disember 2021 udah dikemendar ke Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Ko iya pengawa atur undang-undang subsidiari bekaul enggau pengawa bepilih ngerejister pengundi pindaan 2021 enggau atur pengawa bepilih pejalai pengawa bepilih pindaan 2021 mega udah ditentuka kena 30 November 2021 nyadi PU Kurungan A 433 2021 enggau PU Kurungan A 434 2021 ti deka dipejalai ke 15 Disember 2021 udah dikemendarka ia di Pertuan Agong nitihka Seksyen 17 Akta Pengawa Bepilih 1958. SPR madah ke deka mantai kedua bengkah aturnya ba aum kedua renggat keempat Parlimen ke-14 2021 enda lama agi. Berita di Sibu, Penyandang Penuduk Kunsil Negeri Dun Nangka, Dr. Annuar Rapaee deka ngetanka penuduknya ba renggat ketiga pengawa bepilih besai negeri PRN Sarawak ke-12. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah nentuka pemutus Gabungan Parti Sarawak GPS nya ba pengerami bejadika Showcase Usahawan Sibu di Sibu sehari tu tadi. Dan saya harap nya akan terus dapat berhemat dengan wang Sibu, beri kemenangan besar kepadanya. Ha, itu saya confirm lah. Dr. Annuar akan jadi calon di kawasan Nangka. Ia ke mega Chairman GPS Andal Dr. Annuar terus cakah berjalai ke tanggung pengawal ia ngagai rakyat di Sibu, lebih lagi di Dun Nangka. Kepala Menteri nambah ke jako ia Perintah Sarawak udah ngatur belanja enggau manah lalu ulih ngenegap ekonomi negeri tu. Ko ia penatai pemisi negeri mega majak nambah ketegal pengeransing Perintah Sarawak numbuh ke cukai minyak enggau gas. 3 tahun masuk tahun keempat, saya menjadi ketua menteri kita, saya dapat menambahkan pendapatan negeri Sarawak dari cukai satu saja jualan minyak dan gas 7 bilion ringgit. Maknanya ekonomi negeri Sarawak kukuh. Walaupun kita berhadapan dengan pandemik. Pandemik tu nak beli vaksinnya, nak ngantar vaksinnya, nak bantu orang terkesan oleh pandemik. Bakul makanan rakyat berkendakkan. Tu waktu teruk tu. Alhamdulillah Sarawak mampu membantu rakyat. Jumlahnya 5.3 bilion. BKS 1 hingga ke 7. Kelimpah harinya Showcase Usahawan Sibu ke diatur berengkas 1 nyentuh 3 Disember 2021 digulu 24 ikut orang dagang tinggal bagi ba pengawak nyual produk barang pemakai ngau kraft tangan. Programnya belak digulu beberapa agensi tinyang kaum Upis Pemansang Ekonomi Sarawak, Amanah Ikhtiar Malaysia Wilayah Sarawak Utara, Upis Mara Sibu ngau Institution Bank. Berita nangkan ketu, Siti program dekat diatur begulai ngau apa indai dikena ngumpul agih belanja untuk beli komputer nembiak sekolah sekondari di Sibu. Menteri Muda Pelajar Sains ngau Pansia Teknologi Kemega Menteri Muda Pengawak Berumah ngau Pengerai Mensia Mayo Sarawak Dr. Annuar Rapaee madah nembiak dekat boleh komputer dengan programnya Maya Sida Tamak ngagai POM 1. Ko ia nembiak rebak dia tu mesti disikap ngau komputer ngambil ke sidak nak tinggal bapelajar lebih lagi bapelajar berkawal ngau teknologi digital. Siapa ada halah yang mati komputer pasti selagi nak ada komputer tu dia akan dapat satu pengetahuan yang berguna. Baiknya makin yang naga internet, naga Facebook, dia tak ada masalah. Tapi yang mesti ada komputer itself. Jadi komputer itu si mahal, 1,100, 1,200 dapat. Jadi kita start daripada darjah 1, lepas saya akan incik dana kan, ataupun dengan bank ataupun dengan apa nama, badan-badan lain, ibu bapa mesti ada contribution lah. Okay? Mesti ada contribution. Mula 6 tahun pelajar kumpul duit untuk beli komputer harga 1,000 lebih, insyaAllah si beban tak sah. Okay, sebulan sekali, sebulan sebulan kita orang ngumpul ke sekolah, masuk ke dalam bank, jasa bank ataupun dengan PTPTN itu saya kena bekerjasama untuk mendapatkan dana ya supaya lepas habis dana anak kita dapat komputer. Jadi kita sik risau lagi. Iya bejaku munyi nya ba pengerami program. Iya bejaku munyi nya ba program nyuaka food basket di Sekula Primari SK Abang Ali Sibu kemari. Kelimpah ari nya, Kaban Aum Perintah Besai Kaban Kunsil Menua Robert Lau Hui Yew maya dirandau media madah, iya udah diberi RM300,000 dikena ngaga program bantu barang pemakai lalu milih sekula di Sibu ngatur program nya. Program ini ialah satu program berkenaan itu bantuan makanan. Saya sebagai seorang senator di parlimen ada dikasih peruntukan jumlah 300,000 setiap senator untuk beli bantuan makanan lah, kasih rakyat. Saya sebagai satu orang Sibu, memang saya cari orang tempatan lah. Cara saya buat ialah kali ini saya kerjasama sekolah. Bantuan makanan saya kasih sekolah. Sekolah tolong saya cari mana satu keluarga atau itu murid-murid yang perlu bantuan, yang perlu tolong punya. Lau madahka 31 buah sekolah ba sitak Sibu udah ngambil bagi ba programnya. Dulu arinya Doktor Annuar Rapaee udah berjalai ke pengawak ngabas lalu berjadi ke pengerami nyua ke tabak peruji ngagak baru kafeteria Sibu Active Youth Space SAYS. Ia udah nyuak ke perujiannya ngagai kontraktor di dataran Tun Tuanku Bujang Sibu Phase 2 kena hari 2. Perujiannya diberi agi belanja sepenyampau RM200,000 jadi pelabak ketemu 28 Mei 2022. Berita di Sepau. Peranak rumah panjai di Dun Bukit Saban ditangkan anang ninga kejaku petenah penyakal. Sapit Kepala Menteri Dato' Ahmad Douglas Uggah Embas nyemetak madah raban penyakal semina deka boleh suku nyerubah PRN Sarawak ke-12 ndak lama lagi. Ia kemega penyandian penduduk Dun Bukit Saban, madahkan Pakatan Harapan dikenggai ke rakyat udah mendak cara partinya menggai perintah besar sepengelama 22 bulan. Ia berjaku bunyinya berpengerami berjadi ke Agriculture Community Outreach Program Agricop renggat 30 Rumah Entingan Munggu Grenis Paku Sepawah kemari. Ba programnya Datuk Ahmad Douglas Mega berjadi ke program Sangkar Jani ti diguluk 15 ruang bilik ari rumah panjai Munggu Grenis ke berungkus RM300,000. Berita diteruskan ngau Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU udah ngatur pengerami ari Innovation ngau Integriti serta pengelikuan ngau pengerai pengereja pengawal DBKU di Imperial Hotel sehari itu tadi. Menteri Muda Berupis Kepala Menteri Perkara Islam ngau DBKU Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi madah programnya seririh ngau julu ati perintah berjalai ke cara gawak ngena innovation ngau integriti bab pengawal perintah. Dengan adanya budaya inovasi, ia boleh menggalakkan warga kerja dalam sesebuah organisasi mencetuskan idea-idea yang kreatif dan inovatif yang dapat meningkatkan kecekapan dan keberkesanan sistem penyampaian perkhidmatan serta memberi faedah kepada pelanggan. Ba programnya, pengawak nyuak ke-13 anugerah serta perais ba Peket Konvensyen Gerempung Inovatif Ngau Kreatif KIK. Berita nangkan ketuk, Komiti Komunikasi Ngau Multimedia Malaysia SKMM nengah pelian digital menua jendela udah ngagak legi telekomunikasi di Kampung Tegarai. Menteri Muda Bertanam Bertupik Moden Tanah Adat Ngau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Dato' Dr. Abdul Rahman Ismail Madah, servis tu ialah dekan nyungkak ke bungkur arus internet di menua pesisir. Dan dah memang siap dan yang mana sudah dikenal pasti syarikat pengendali service provider iaitu Digi. Dan hari ini pihak Digi pun datang. Jadi saya nak mengumumkan lah. Ini jaminan dia bukannya janji. Ini jaminan bahawa projek ini akan siap dengan servis providernya sendiri pada sebelum 25 hari bulan Disember tahun ini. 25 hari bulan Disember tahun ini. Sebenarnya targetnya adalah menjelang hujung tahun. Tapi diawalkan sebelum 25 Disember dan tadi saya pun Memohonlah kepada pihak DG supaya mempercepatkan lagi lah. Mungkin sebelum 15 Disember kalau boleh. Ha? Iya bejaku munyi nya udah ngabas legit telekomunikasyen Kampung Tegarai empai lama tu tadi. Kelimpah ari nya, ku iya, bisi dua iti agi legit benung digaga di Long Raye enggau Simpang Kampung Tanjung ti dipelabaka tembu bulan Disember tu. Berita diteruska enggau Majlis Kebajikan dan Sukan-Sukan Anggota-Anggota Kerajaan Sarawak, MAKSAK, udah nyuaka bantu ba baruh projek MAKSAK Cares ti berambaika leka jaku Masak Sarawak Prihatin dan Peduli. Bisi 43 pengari ari 334 penerima Zon Selatan Kuching nerima bantu ti disuaka penyanding penemu MAKSAK Orang Indu Negeri, Puan Sri Datuk Amar Jumani Tun Tuanku Bujang di Atrium Kaunsil Negeri Sarawak sehari tu tadi. Baucher RM100 nengah projek MAKSAK Cares diberi ngagai 1,000 pengereja pengawa perintah B40 ti bepenatai pemisi kurang ari RM2,000 sebulan. Bela disiwaka maya tu iya nya agih belanja ninting taun MAKSAK Orang Indu Negeri sepenyampau RM1,000. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Miti Malombing enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my, tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube. Seruran nitihka atur 3W seliah 3C dikena kitai nagang pengelekai Covid 19. Kitai nyaga kitai, nyaga Sarawak, intu Sarawak.